Assalamualaikum. Untuk anak Pesona Minang, sekarang ni kita berada dalam perjalanan menuju bendungan yang di Unan. Kalau kalian belum pernah ke sana, cobain. Tempatnya di atas Politeknik Padang. Sekarang kita lagi dalam perjalanan. Kita akan melihat spot-spot di sana. Enak nggak untuk mandi-mandi, untuk mancing atau gimana? Kalau enak untuk mancing, video berikutnya kita akan mancing di sana. Oke, lanjut jalan. Hah, halo dunsanak, Pesona Anak Minang. Sekarang kita udah berada di Musala Batu, di tempatnya situ. Nah, kalau buka pintunya, kita akan ke sana. Coba kita lihat kalau buka pagarnya. Soalnya sekarang udah dipagar karena orang ke sini bukan untuk sholat, tapi untuk bikin sampah aja di sini. Habis makan langsung dibuang, habis makan langsung dibuang. Sebenarnya tempat sampahnya udah disediakan, tapi ya gimana lah. Ya, kita coba ke sana. Halo, Pesona Anak Minang. Sekarang kita udah berada di Musala Batu. Tepatnya di belakang Politeknik Padang. Ayo kita lihat ke dalam. Nah, sanak. Beginilah suasananya di sini. Lokasi untuk masuk ke dalam musalanya terkunci, jadi kita nggak bisa masuk, ya kita lihat-lihat di luar aja. Ya, kalau pengen lihat isi dalamnya. Nah, di sana. Mungkin video untuk di Musala Batu cuman ini. Soalnya kita nggak bisa ke dalam, nggak bisa sholat juga di dalam. Sekarang kita lanjut ke bendungan yang ada di atas musala ini. Ayo, let's go. Sanak, kini ko awak lah barado di ateh bendungan tu. Nah, jadi di bawah tu beko bendungan. Nah, dia beko lah suasananyo. Nah, biaso urang rami di siko, sanak. Ayo, lanjut kita ke bawah. Minang. Ha, kini awak lah barado di bendungan tampek tujuan awak yang partamo. Ha, di muko awak kini lah ado bendungannyo. Ha, apo nan awak rencananyo ka masak di baliak tu beko. Makan lava favorit. Biak bae masak di baliak tu beko. Ha, sambia awak nunggu kedatangan duo anggota Pesona Anak Minang lai. Nyo ka tibo, tapi nyo talambek. Ha, yo tu nak, nyo tu nak. Awak ka malinteh ka baliak. Lanjuik sajolah sanak. Tapanek. Hai, sanak. Kini ko awak lah nampak tampek untuak awak ka masak sambia jo makan. Tampeknyo di bawah sanak. Lek kamera. Tampeknyo situ tu sanak. Yo, awak cari jalan ka bawah tu. Tong-tong tu jalannyo. Yo, masak situ tu. Oke, lanjut. Ayo, sanak. Kini yo lah tibo tampek masak awak buat makan ari kini ko. Awak langsuang masak lai, soalnyo paruik lah lapa bana. Kini ko awak mulai masak. Oi, sanak, sanak. Di situ tu ado anggota Pesona Anak Minang. Inyo pai nuruik awak, dek mah mungkin ndak tahu, ndak nampak awak jo, imbau dulu sanak. Oh! Di mana? Ha? Sanak, nyo lah manuju kamari. Awak lanjuikkan dulu sanak. Hai, sanak. Kini ko maambiak lah daun tu sanak. Jua awak talatak di ko sanak. Maambiak daun tu. Sanak. Urang ko lah tibo sanak. Awak mulai langsuang sanak. Tangan awak pintu tadi. Oke, dunsanak, awak lah tibo tampek pairin. Awak kanai tinggaan kiro dunsanak. Sasak tu nyo pai sanak. Lah itu kini lo sanak. Iko yang akan kami masak samo Chef Farid ko sanak. Ado lauak kariang sanak. Ha. Bawang merah sanak. Ha. Bawang putiah. Ha, tu samo di lado sanak. Nan ciek lai produk ko ndak bisa disabuik yo sanak, tet. Yo sanak. Kini itu doh, awak karajo lah sanak lah. Yuk. Ha, yo sanak. Ha, yo awak cubo sanak. Alah, kalau raso sanak, ampuak indak. Mak lah. Mak. Riko masih ya, kok. Riko, Riko. Nah, sanak. Nah, kini ko masakan awak lah masak. Nah, awak makan lai, jan pulang lai. Nah, sanak. Cus. Ah, jual sajo nah, baru tu enak. Wah, mantap, nak. Nak. Ko gulai Japan tu, nak, ah. Oh. Kok tambah lamak dek makan di daun pisang, nak. Sanak. Ah, sanak. Ah, ko suapan terakhir, sanak. Ni. Ah. Ah. Mak. Ah, sanak. Makan lah siap. Ah, kini ko sarok lah banyak, awak buang sarok lah, sanak. Coba tibo awak, taketuak pulang, sanak. Awak tibo barasiah siko, tu harus barasiah doh, sanak. Nah. Ah, halo, dunsanak, dunsanak anak Minang. Nah, perjalanan awak untuk hari ko lah salasai. Dan makan pun lah salasai. Nah, kini ko awak iyo baregas tu pulang lantaran hari hujan. Nah, cek lai hari lah jam 6 sore, lah malam, lah ka sajo. Nah, kini ko pulang dulu. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.